ye do khian ye mẹ ni ghẹ ru. Ye mẹ ni ghẹ ru. Mẹ ye do khian ye, ye mẹ ye do khian ye. Iye mwẹ ne I ya gie ugie, iye ọmọ ne ọmọ da, wa rrie, wa rrie. Eo, mẹ ghi do khian ye, agbọn ẹlẹfe ne I ye na, mẹ ghi do khian ye, mẹ ye. Eo, vbene igho, ne bude ya wẹ ne I ya khian rhie igho na, a khian rhie ọnii, wẹ ne I ya koko, wẹ ne I ya koko. Wa rrie. Wa rrie ye, ye mwẹ ne ogie, ye ne I za zaga du. Agbọn wa sẹtin ru ima na. Agbọn wa sẹtin ru ima na. Ye, ye, ye. Eo, iye mwẹ ne ogie, iye mwẹ ne ogie, iye mwẹ ne ogie. Ẹre ima te gba ta, iye mwẹ ne ogie. Iye mwẹ ne ogie, ẹre ima gba ta, ima emwi ne ọ khian i sẹ. Eo, iye mwẹ. Iye mwẹ. Eo, ọfọ, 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 ya fọ, emwi ya fọ, eo, eo. Brother, ma khian yi nian. Eo, iye mwẹ, ima ghi rhie ọkhan ye, ima, eo. Eo, a khian gha tie mwẹ nian, a khian gha nẹ mwẹ, ọmọ na ẹmwẹ mwẹ wẹ nian. Ogie uwu ne ọ wegbe mẹ ghe rhie ọkhan ye, dẹti ghẹ ghe rhie ọkhan ye ghẹ mẹ yọ ye. Eo, iye mwẹ ne ogie, ima ẹko a ye egbe khian, vbene ẹko ye egbe khian. Eo, papa. Ye kpaegbe, ye kpaegbe. Ye kpaegbe. Eo, ye. Ima ẹ o, ima ẹ ghẹ wu. Ima ẹ o, ima ẹ ni ghẹ wu o, ye, ima ẹ ni ghẹ wu. Ima ẹ ni ghẹ wu o, ima ẹ ni ghẹ wu, ima ẹ ni ghẹ wu. Eo, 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 ye, eo, ya rhie ghe. Iye la wọrọ rre, la wọrọ rre, ni mu ya. Iyobọ ne ọmọ, I mu rhu ruẹ. Uso, uso kankan, I mu rhu ruẹ. Rhunmwuda, urhu ovbi ọmwa ne okpia, ẹ a mu. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ, ọ da mwẹ. I de ya mẹ, I de ya ovẹn, I susẹ, I ya koko ẹwaẹn rre. Ọna ẹ i wu ya ha Osa, ọna ẹ i wu ya wo mwẹ uwu ẹse ye. I bu uwa ọdẹ, owiẹ avan ota, ne u ghẹ fi obọ ya mu roro, ne u ghẹ wa ghẹ ru, ne u ghẹ ru emwi ne a ghẹ ru. Vbene I ta sẹ, sokpan ma họn emwi mwẹ. Sokpan vbene ọ rhirhi gha ye, ọmọ ẹ ru khin mwẹ re. I ya bọ ruẹ, ẹ lọghọ yeye. I ya bọ ruẹ, ẹ lọghọ. Ọ ma vbene u gualọ ẹre yi. Ọ khian owiẹ, ọ khian ẹdẹ hia, ọ khian owiẹ oyobọ nọ. Ọnise, ọni mẹ ne miẹn vbe agbọn dẹ. Ọnise, iran ọghe ọdọ mwa. Lahọ, you just have to let go. Lahọ. Lahọ, you have to let go. You have to let go. Wẹ na ru iran na nian. Wa wẹ ne efe ru wẹ. Wẹ odiọn, wẹ khẹke ne ọ rhie igiọdu ne efe. Eh? Please, please, baby. Vbene eha wa ye nana. 3 days. U ma da, u ma rri evbare. You can't continue like this. You want to kill yourself? Eh? I'm not ready to lose you. Awowo, iran ọghe ọdọ mwa, lahọ nian, Ọnise, Ọnise, lahọ, Ọnise, lahọ, ghẹ do a rri evbare. Do a rri evbare, ma rri evbare, gbẹdẹ a, please. Ọnise, please. Efe. Ọnise. Ọnise. Efe, Efe. Efe. A rhie agbọn hia na ye owa. Iran ọghe ọmọ sẹ odọ mwa ghi ye kpa sẹ ima rẹn. Sokpan ọkpa nọ, iran wa te wa viọ efe vbe ẹdẹ ọkpa, ọ wu nọ wu nẹ, iran ghe ọ ka obọ da ruẹ, zẹ vbe wa vbe ọgba kua rre owa ọkpa vbe igue vbe odọ nii. Sokpan ọkpa nọ, ẹ na rhie wẹ a die Ẹdo, ọkpẹkpẹ vbe do aro do nọ, vbe do aro yo, ẹ fe. So, I na khian gha, the next forward a khian gha ta, ne u khian ghi ru ẹre, ne u khian ghi suẹn aro. Brother, iye mwẹ ne u ta. Sokpan ọkpa nọ, emwi ye da mwẹ. Emwi ye da mwẹ o. Urhie mwẹ mia de da gbo. Ma ghi la miẹn o. Oh, iye. Je wa ti wọn na. Ẹfe rre nẹ nian, eyẹn na i do kpa, eyẹn na i do wu, ma na miẹn vberriọ ẹre, iye ma rhie emọ, ọ ma rhie emọ, ma ghi su sẹ yo, ma ghi su sẹ yi. Oh. Iye. Irẹn ghe ọ da ruẹ, irẹn ghe ọ vbe di mẹ, ọ di ima ya, sokpan ọkpa nọ, ọ sunu nẹ. Efe ne imẹ ghi fe na na khian gu mwẹ rriọ. Rhunmwuda iye na suse na kpa yin Iguere na die Ẹdo, ne I do hustle vbe Ẹdo, make na ya mu iye ye Iguere. Ẹghẹ mẹ ya zẹ iye wẹ ya mu iye kpa yin Iguere, ọna do ya sẹ odo. Efe. Iye wu ye ọkpa mwẹ ọtẹn. Rhunmwuda ẹdẹrriọ ne iye wu na, ma vbe ọgba ye ugbo, ma gba na, ma na gba vbe sẹ owa, ma na le evbare, ma na re, ọ ma he kpẹ kherhe, iye na khuẹ, ọ na rhie ukpọn yọ, ọ na gha rrie iba ẹre, ọ na laghe odi oko owa, ke emwi ne ọ sunu Efe, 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 rẹn kpa, rẹn kpa. Emwi ye da mwẹ brother. Oh! Iye. Ẹmwẹ iye da mwẹ o. Ọ ma da. Iri agbọn. Efe. Ọ sunu nẹ, Efe. Ọkpa nọ, iye te sẹ wẹ ẹre, mẹ eva kpẹ ye biẹ. Ọ keghi da mwẹ, avbe plan ya ni plan ni ye, ọ ma mudia ne ọ rhie ẹre, Efe. Emwi ya ma, Osanobua gba ghi ma, ma rhunmwuda Efe agbọn nẹ na, erha ghi rrọọ, iye ghi rrọọ. Efe ne sẹ gia la owa. Efe gia la owa. Izogie a khian ẹmwata, Efe gia la owa. Iye. Efe gbagbe. Dede na ta ẹre. Ita de ya ta ẹre, iye gele rre agbọn ni abọ ra. Iye gele rre agbọn. Ọnise, Ọnise, ovie na ti viẹ dọkpa Efe, Ọnise. Ye mẹ kpa vberriọ. Ọnise. Vbene okhuo ni ma sẹ, vbene ọ ma sẹ, I na wa vbe a ghọghọ, I na wẹ, u vbe miẹn iyada, iyada agbọn. Rhunmwuda ẹghẹ ne a wa ye na, iyada na miẹn na, ne ma vbe ọbu si. U te wa miẹn ne ọ ma, Osanobua rhie ne ọ ma nọ. Eo! She was nice. Wa ghọghọ. Eo! Good man. She was so nice. Ẹ ta lọ ma mẹ. Ẹ, as in, ọ ma vbe zọlọ mwẹ dọkpa. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ, ọvbokhan ovbi mwẹ, obese ọ ya mwẹ. Ei! Ọ wa sẹ ẹghẹ ne ọ ya rrie ivbi ẹre. Okhuo na na wa fian wu. Ọ na wa fian wu vberriọ. Erriọ uwu na ye a. Agbọn gualọ ọna si. Vbe ovbi ẹre khian ẹre na yan? Ọ khian ẹre na. Ẹre so so nẹ, gbe vbe gu ẹre. Wọ ghi ichẹ, wọ ghi ra. Ọfo, ọfo, ọ tie iki. Agbọn zẹ ebubu iye, iran zẹ ya. Ẹyọ na o, gbe guọ mwẹ. Agbọn na, agbọn dinmwi. Okhuo na, ọ sẹ, erha sẹ lele ọmọ. Ọ ma i kue, ne ọ ghi do rhie emọ. So sad. Very sad. Ọni ma gbe obesi, ọ ya mu mwẹ. Ọvbokhan ovbi mwẹ, a wọn ọmọ, urhi evbare nian, a wọn ọmọ, a wọn ọmọ. Eo, emwi ne I wegbe I miẹn. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Ẹ wo Jerry, ọ ta ẹmwẹ ọkpa ba wẹ ọ ma khuọnmwi. Eo, ọ ma khuọnmwi. Ọ ma gele khuọnmwi. Iwẹ ọ ma khuọnmwi, iran ma vbe tie iyobọ wẹ, ọse mwẹ wẹ, iyobọ. A die owa o, iye khuọnmwi o. There was nothing like that. Ọ ma vbe khuọnmwi. A wa wa tie. Wa tie. A de o, iye o, iye, ẹ sẹ evba. Hey, ẹ na ta na. Larissa ni, ọmwa ni mẹ a te nọ wẹ o. Wẹ mẹ ne ọ sa to. Unu mwẹ miẹn, a mwẹ miẹn ne unu mwẹ ta. Wọn ta piapia. Then na wẹ vbe miẹn na ne unu wẹ a ta na. Owa owa na. Wia sẹgiẹ sẹgiẹ. Sẹgiẹ sẹgiẹ ọ wia. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, e boyfriend wẹ ghi ye obọ. Ijọ ya wẹ igho ne ọ ya bọ owa na. Unu wẹ na rre ọtan gbe. Eo, ma wẹ ma ya ọse. Eh? Eo, uwẹ ọse, boyfriend mwẹ, ijọ ya ya si igho. Eh? What kind of statement is that? Emwi ne I wa hẹn, wa gu mwẹ muẹn. Ọse mwẹ, I da nuẹn, I da nuẹn, rhunmwuda owa ọkpọkpa ne iyobọ mwẹ. Owa ọkpọkpa ne iyobọ mwẹ. La, la. Iye yahoo boy, e yahoo plus a ghi miẹn. La ọni sẹ. Ah, igho ọse mwẹ. It's legit money. Clean money, pure money. Ẹhẹn, yo so yahoo na wa. Yo so yahoo na ru. E yahoo na nọ ru na. Osanobua rhie vbe ba ẹre. Osanobua bless baby mwẹ. Ẹ ritual money la wo wo. Ẹ mu ese dan lele. Wẹ ne I tama wẹ na. Ah, u do gbe sorry mẹ, mẹ ne uwẹ ghi ye vbọ na. Wẹ danmwẹ ọnian. Ovbi iye Osamaghi ọghomwẹ dee, ọ na wẹ yahoo for 10 years, ọ ma miẹn 1 naira. A wu wẹ wa ru, ọ ma sunu ẹghẹ ne ọ khin. Ọ na wa bọlọ owa vuọn ẹre ya, yahoo plus ẹ na khin. Sẹ mwẹ I da nuẹn, ọ da mwẹ, rhunmwuda ọ gbe iye nẹ nian. Wẹ next in line. Wẹ ya khian gbe wẹ, wẹ next in line. Ẹ do ya wẹ ru igho. Wẹ ya khian. Wẹ te. Wẹ. Ẹ ya si igho. Wẹ, in fact, oh my God, e baby mẹ wẹ ritualist. Eh? My baby is, igho nọ mwẹ is real. Eh? Iyore, a ghe otọ rrie owẹ yi. Wẹ khian ru ẹwaẹn. Wẹ, ọ khian ru ẹwaẹn. Wẹ ke a so ye Osagie wẹ ne Osagie nọ lele wẹ. Wẹ ma bẹghe ẹghẹ ni ghe blood money nọ. Ghẹ ne I tama wẹ. Ọghe Osagie ni, imẹ rere dẹghẹ, ọ ya mwẹ lẹ. I rere dẹghẹ, I rẹn ghe ritualist nọ, ẹ na lẹ. Ọ ma sẹ obọ wẹ, wẹ khian wu la akhian. Otọ wẹ sẹ nẹ. Thank you. Do fian wu yọ ma. Wọ fian wu. Ẹ gbe Iyore. La do fian do do mu mwẹ. Yobọ, ẹ ya wu la o. Sato. Ye mẹ. Uhu ọse danọ na khin na. Eh? Ẹ otọ wẹ ye do gbe sorry mẹ. Nọ na te ẹmwẹ oja vbe unu. Ẹ mwẹ wẹ, it's not your fault. Ọ wa yan mwẹ te ẹmwẹ ne ọ sẹ ma mwa. Ọ wa yan mwẹ te ẹmwẹ ne ọ sẹ ma mwa. Ẹ o, ọkhọkhọ ni rhie egbe. Emwi hia ne ọ wẹ na ru, I ghẹ ruẹ. Ka wẹ ọkhọkhọ ni ne ima gbele wẹ iyuẹ vbe ọtẹn mwẹ ne okhuo. Ọkhọkhọ ni gha khin, a ghẹ gbele. Sabi, I ta ẹbọ rẹ ẹghẹ ni, I te ta ẹbọ rẹ. Ukpọn ọkpa nọ, ma ma rhie, ma ma rẹn. Eti mẹ ghe rre ọ khian ye, a khian ya fi obọ ya mẹ dọlọ ro ẹre. Eti mẹ ghe rre ọ khian ye, wẹ ne mẹ nian, wẹ ne mẹ. Ẹhiẹn khian wa gbọn mwẹ na, iye ọkpa ẹkan ni te vbe gua gbọn mwẹ, erha ghi rrọọ. Iye ọkpa ni te vbe mẹ, ah! Gbe ya wa wọ mwẹ, gbe ya wa wọ. Osagie, iyobọ, akhuẹ, ọre ikọkpakha ọghe Aisuwevẹ, ẹghẹ wa ma rre. Biado, u gbe iye mwẹ nẹ, eh? U vbe gbe iye mwẹ nẹ? U na rẹn mwẹ, u na gbe iye mwẹ, u na wẹ ne I ya gbe ọhọ. I mwẹ eke ne I rrie. Iyobọ, vbene a fe, erriọ a hae, a wa. A wa. Vbene a fe erriọ a hae, ma mwẹ emwi ima hae. So wẹ hẹ ima? Eh? Wẹ hẹ ima na wẹ na gbe ọhọhọ, then wẹ na rẹn wẹ iye iyobọ. Vbe ọtẹn mwẹ ne okhuo? Ima. Wẹ a wẹ a ye ne ima dee. Ma je meeting ni, enu a wẹ, do a gbe ima wa, gbe ima wa, ma mu egbe. Usi ọwẹnri, I mwẹ eke ne I rrie, Aisuwevẹ, I mwẹ eke ne I rrie, de yo ama mwẹ. Vbene I ka ta ẹsin, vbene a fe, erriọ a hae. Akhuẹ, ọre ẹdẹ ne a khian dugiẹ ọghe ne uwa ru kẹ, akhuẹ a wẹ fo, ẹmwẹ wa ma rre. Ẹmwẹ wa ma rre. I mwẹ eke ne I rrie, I mwẹ eke rhọkpa ne I rrie, Aisuwevẹ, uwu na khian gbe, vbene ọ gbe iye mwẹ, uwu ọ gbe. Ẹ o, ya ghi ye fi na ya unu na, a gbe iye mwẹ for nothing sake. My brother, mẹ mwẹ eke ne imẹ rrie, I mwẹ eke ne I rrie, miẹn rhọkpa o. Evba ghẹ ru nọ, ẹ ghi ma vbe ọta o, a gha vbe evba ghẹ ru nẹ, okiekie gha re te a ghi gbe ima rẹn o. Evba ghẹ ru nọ, ẹ ghi ma vbe ọta o, a gha vbe evba ghẹ ru nẹ, okiekie gha re. Oh, ima, wẹ ma drive ọsẹ, ma ima kọ. Ọsẹ na wu. Agent ọ wu. Agent ma wẹ. Ẹ, mi na call wẹ sin. I was, how come? I'm so confused. Yes. What? How? I mean, when? How? Iyobọ. Osu. Wẹ, e cruise ma order wẹ the ship capsize. Again, another one again. That's what I just got. I wa fo. Ah! I wa wu. Ṣe, ọ na khuẹn emwi na re? Agent ọghe ima wu. Then e cruise ma, e boat capsize. I mean, e cruise ma. Iye wa gbe. Wa i da suẹn a miẹn na. Ugbẹn wa ghi kha wa i lele ilele ọghẹ, a i si uwu evẹn. Wa si uwu evẹn nẹ nian. Vbene a fe erriọ a ha. Ah! So, vbe ọ si amẹ ne ọ si ọnii? Ọ i da suẹn. You are the cause of our problems. Wa i da suẹn na. You bastard! Oh! Oh, Zẹgiẹ, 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 sẹ mi, ẹ si mọ kpa yọ nọ na. Zẹgiẹ, ẹ si mọ kpa yọ nọ na. Wa mu mi, Zẹgiẹ, Zẹgiẹ. Sẹmi, leave me alone. Hey, Tamei. Hey, Tamei. Tunu, ya mo wuye na. Don't calm down. Eh? Since you want to tell her, mama. What's sunu? What's sunu? I don't know what's going on. This how irritates me. Ọwẹ na shock me. Ọwẹ na gbe mọ riri mẹ gbe. What's sunu? Wọ́n lu gun ẹ̀gbọ́n. Wa mi o mẹ. Wa uwe uwe mẹ mẹ. I'm your love. I'm your light. I'm your this. Wa we one okunu uwe mọ ẹ. Why? What's sunu, Iyobọ? Baby, calm down. Then I calm down. Eh? When I am living in fear with you. Iran ti wẹ emwi rhọkpa ne ọ hot wẹ yan. Really? You know I cannot hide anything from you. You know, baby, Labe. Oh my God! Calm down, calm down. Sẹmi, eh? But you know I can't hide anything from you. Then you can't hide anything from me. Eh? What's sunu? Your business, ya rrie otọ. Eh? What was I get? Osagie ma khuọnmwi, ọ de ye otọ, ọ wu. Ẹdọkpa, iye ẹre ọtẹn Osagie ne okhuo, ẹdọkpa ya vbe wu. You are telling me that nothing is going on? Eh? Explain to me what's going on. Explain to me. Talk to me. What's going on? Baby, calm down. Serious? Calm down, calm down, calm down. Gu mwẹ guan. Baby, hey, baby, me. Baby. A deghẹ u gele wẹ emwi mwẹ, tama mwẹ emwi ne ọ sunu. I deserve to know. Osato sẹ mwẹ, imẹ emwi ne ọ ka ta vbe ẹdẹrriọ. I think I'm beginning to believe her. Okay, fine. It's okay. Baby, I will talk to you. I will tell you everything. I gha tell you, me and my wife, say me, just promise me. Okay. You promise? Not okay. Promise me from your heart. Iye wa gele mi ni ya gbọn ẹ. Promise me, I will tell you everything. Okay. I promise. Isẹ wẹ a re. Sokpan, just tell me the truth. Tama mwẹ ẹmwata. I won't take it. Iye wa gele promise, wa promise one from your heart. I know how you. Iye mi ya wẹ. So please just tell me you forgive me after everything. I promise. Keep talking. Vbene ọ wa yi mẹ na nia, wẹ ne I wa rrie uko rrọọ, ne I wa, as in, ne okhian mwẹ wa wu, ne I wa rẹn wẹ, yes, he exists. Eh? Ẹgbẹe na ya wọ mwẹ nẹ. Ah, ah, vbe a ta na, wa khian ghi gu rrie uko rrọọ. De emwi ima na ma vbe na ima vbe akhuẹ? Wẹ calm down. Wa tie ẹmwẹ ra, u plan for, u way forward, wa tie ẹmwẹ ra, u de na wu yi vbọ. Ẹmwẹ na san ne ọ ya bọ owa bẹ de imoto wẹ emwi ya. Mudia, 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 ghẹ. Ọghe Osahọn ni, wa fian ni fo. Osahọn, iwinna na, Osahọn ya bọ owa de imoto. O, Osahọn gha khama uwẹ vbene ọ wẹ ọna yẹn ru wẹ legit ya ru yẹn ru yẹn ya bọ owa de imoto wẹ gele ya yẹn. Vbene uwẹ na Osahọn, vbene Osahọn gha ye vbe school. Wẹ Osahọn, igho gha rre unu lion, unu atalakpa, Osahọn rhie ẹre. Vbene imẹ ye mẹ wẹ Osahọn, ẹ obọ kẹkan Osahọn ya ru nana. Osahọn irẹn rhie emwi ba ẹre. Ẹ wẹ ghẹ nian, 2 months wa ye nana ni ma ke winna iwinna na. A ma rẹn emwi client ọkpa. A ma rẹn emwi reply nọ wẹ okay, yes, iran ye ku yo. A ma wait ma gha he pay. Ẹrọ, wẹ a tẹ mwẹ Osahọn ya bọ owa ya de imoto. My brother, Osahọn, eh? Osahọn is a suspect. Ẹ ma trust ẹ. A ka sọn ka mẹ ya piẹn, iran ya ghi hia mẹ ya piẹn computer piẹn, piẹn, piẹn. So, Osanobua wẹ emwi ya wẹ calm down. Emwi ya ma. Ẹtin Osanobua emwi ya ma. Ọmọ, emwi rhọkpa ma sọ. Igho ma rre. Eh? Wẹ ka wẹ mẹ dey press, mẹ dey press, mẹ go pick, mẹ go pick. Instead of us to dey pick cash now, we dey pick beans. Ọmọ no level. Eh? Wẹ a wa rre na, wẹ wa ka ra yọ, wẹ collect, but ọ ma lọrọ. 4 months, ọ wa ye na. 4 months. Eh? Every time I hear about so, no collection. And when na, we, so, ima so. Igho lo. Eh? We just dey burn cash for nothing. Or we wan gree download. I no understand. Osahọn, iye mwẹ, I ya ghi fae. E keep pad mwẹ nọkpọnọkpa, ma ghi beg alphabet. Wẹ ma wash ni wẹ. I wa ya piọn, piọn, ka sọn ka van, ivbi ẹmu, iye ke ya, I khia mwẹ kebe, ya khia mwẹ ne I ya piọn. Emwi nọkpa ma de yọ yeye. Igho na ya rhie, ya subscribe, vbene a ye usẹ gbegbegbe, ẹ ye vbe la ọ. No level. Wa mu egbe a. Osahọn, wa mu egbe a, ma mu egbe a, na fi obọ ye emwi a. Dey press what dey press. Eh? We don do sub sub, we don do tire. For good 4 months now. Ewa ya wẹ. Only sign na ya tota yeke. Bro, hey, okay, maybe we ya collect, or maybe e get anything wey you dey use wey we no know. Abeg, bros, put us now. Hey, be our guy now. Wa sure? Yeah. Ẹ ma sure. Wa fian fian ma, ma understand. I will take you guys to my godfather. Godfather. Ọ mwẹ ischia. A si uwẹ vẹ! A si uwẹ vẹ! A si uwẹ vẹ! Wẹ ne u muẹn ne u wọn. Muẹn muan. Iran rre nẹ, iran rre nẹ. A si uwẹ vẹ, eni a gualọ, wẹ wẹ ne iran. Igho, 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 igho. Jesus! Osanobua, baby. Wẹ na ti wa mwẹ egbe odin ni. have to keep this away from me? Eh? Why? Why, Osagie? A si uwẹ vẹ! A si uwẹ vẹ! A si uwẹ vẹ! Wa eva, wa miẹn ikọ gbakha ghẹ a si uwẹ vẹ nẹ. Wa vbe mu egbe ne uwa ya rhie ẹdan gbe uwa nẹ a si uwẹ vẹ. A si uwẹ vẹ vbe mu egbe ne ọ ya mu efe ne uwa. Sokpan, ilele ọghẹ wa ghi lele. Igho ne ọ bu uwa dee, ya sẹ ẹdẹ ufomwẹ nọ. Wa mu egbe ra. A si uwẹ vẹ! A si uwẹ vẹ! Oyaya. Ibuwa ọdẹ, ovbiẹ avan ota, ne u ghẹ fi obọ ya mu roro, ne u ghẹ wa ghẹ ru, ne u ghẹ ru emwi ne a ghẹ ru. Vbene I ta sẹ, sokpan u ma họn mwẹ. Sokpan vbene ọ rhirhi gha ye hẹ, ọmọ ẹre u khin mwẹ re. I ya bọ ruẹ, ẹ lọghọ yeye. Wẹ ọkhọkhọ ni ma gbele wẹ iye ọtẹn mwẹ ne ọ kpo, ọkhọkhọ ni gha khin. A ghẹ gbele. Very interesting. sẹtin do uza na. Hey! Wẹ na ghi mẹ wẹ mu wẹ, u ma mwẹ igho. U na fi wheelbarrow, u na khian gala, u na wẹ bus driver. De emwi ne u ma ru, I na ye wẹ aro, I ma sẹ wẹ a re. I don't need all this. Eh? Ọ khẹke ne uwẹ. Iran wa hẹ mwẹ yọ. I ma ghi do khian ye. I never knew it would be like this. I na ghi do khian ye, I ghe vbe fi obọ ya mẹ ne ro. So vbe irẹn mwẹ nian, I fi obọ ya mẹ ne ro. So baby, please. Osato, u gha ta, I na wẹ igbọvọ ọ ye mwẹ re. I na wẹ igbọvọ sẹ mwẹ ye mwẹ re. I ma ghe ẹmwata gha rre mẹ ne ọ gha ta. My goodness. Honestly, baby, ẹmwẹ ọ ghi ye mwẹ, ọ i wa da mwẹ sẹ. Rhunmwuda, okhuo ne ọ wa, ọ ma deserve all these things ne ọ do sunu da ẹre, ọ i wa da mwẹ sẹ. Sokpan nọ, ne imẹ ya ghọghọ khian vbe nene na nian, iye mwẹ ọ forgive mwẹ. Ọ ya bọ mwẹ, because iye mwẹ bẹghe ghẹ ọ ma rẹn mwẹ nẹ. Iran ta wẹ a bẹghe mwẹ, a bẹghe mwẹ nẹ. Iye mwẹ wo nẹ, vbe egbe na, vbe irẹn forgive mwẹ. So, baby, have you forgiven me? Uwa rẹn ya forgive me. U mu egbe, uwa ya lele mwẹ, a rrie owa ugan ọghosa. Tell me, I will not forgive you. Ọna ọkpa nọ. Only that. With that, will you forgive me? With that, go on, sir. With that, will you stop all this? Forgive me. Ọgha ni ọkpa nọ, my baby. Me to be me. I need a deliverance. I need pastor to pray for me. I didn't mean that one year, you know that. So, as for that, I will do that. Oh, yeah, now, what of the man? Nene Okalotọ vbe owa. Wẹ ya ye hin gha dee do a torment ọmwa vbe owa na, do a torment life wẹ. Rhunmwuda ọ gha mu mwẹ. Baby, calm down. Okpia ni ghi dee. Wẹ ya yi. Ẹ ghi dee. Kobe ne Osagie ya wu. The covenant end nẹ. Osagie lost ọtiọnrẹn. Osagie lost life. Mẹ lost iye mwẹ. So the covenant has ended. So if you want. Ra ẹko vbe ọse, ọse ọ si wẹ la nọ na, la ọ wo wo. Yeah. Okay, eyaru na wa mu fua, la ọ. I don't want it anymore. Umẹ o, umẹ o, I am with you. I am with you. Agba wo wọn khin, la ọ wo wo. If you go ya mi nọ roro, no boy ya mi awẹ. Iran do ne wa iwe, wa ya, wa kadakada, wa ya viọ vbene ẹghẹ khare. Ikpọnmwẹ erha mwẹ, ikpọnmwẹ avbe iye mwẹ, ikpọnmwẹ avbe etẹn mwẹ ya fẹfẹ, wa ya wa wẹ ẹse. I do ghe ikpọnmwẹ ne uwa ya, wa viọ vbene ẹghẹ khare, wa ya wa kadakada o. Mẹ ne ọ ghẹ ovbi uwa, ọse uwa, ghẹ ọtẹn uwa, ghẹ Osaigbokan ne ovbi Ọba Suan. Yes, ne ẹvbo ya rẹn ye John Junior, the producer of Evbaghẹru. Ladian nian, I na wẹ do rhie ekpọnmwẹ ne uwa ya fẹfẹ. Wa ya fẹ ne ọ rhie iyobọ mẹ, ne I ya sẹtin mu cinema na ne uwa wa ghe fo na sẹ. Wa ya ne ọ make a success. Igbe ni do rhie ekpọnmwẹ ne uwa, wa ya wa wẹ ẹse, vbene uwa ya rhie iyobọ mẹ, ne a na do miẹn wẹ a sẹtin mu ẹse. Wa ya wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. I na vbe do le emwa rhie ekpọnmwẹ gie avbe ọse vbe iyọnmwa, avbe etẹn mwẹ ne ọ maa, avbe etẹn mwẹ ni ghan, ni rre ẹvbo ebo vbe odọ, ni rre diaspora, aunty ẹrinmwẹ ma, Akoko, mummy, u wẹ ẹse, u wẹ ẹse, a diguẹ. I ghi gha zunu ga egbe ẹse mwẹ ya kpọnmwẹ wẹ, na vbe do le emwa gie, rhie ekpọnmwẹ gie Osa wẹ ẹse gu agbọn mwẹ, u wẹ ẹse, u wẹ ẹse, my sister, u wẹ ẹse, u wẹ ẹse vbe ẹse ne u ru mẹ, wa ya wa wẹ ẹse. Then, na vbe do le emwa rhie ekpọnmwẹ gie my cast and crews. Yes, na do le emwa rhie ekpọnmwẹ nẹ my amiable mommy, my sugar mommy. Oh, iye mwẹ, iye mwẹ ne okpokhuo. Okhuo ne okhuo. Mommy, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, mommy. The person I'm talking about is Mommy Jane Ikhilẹ. Okhuo ne I ya zagada bu, iye ne ọ mudia mẹ vbe industry ne ọ ma gu mwẹ dee. Okhuo ne ọ gu mwẹ ya sẹtin mu ẹsẹ. Mommy, wẹ ne I rhie ekpọnmwẹ nuẹn, agbọn a ma wẹ. Uwẹ sẹ, mommy, I na vbe do le emwa rhie ekpọnmwẹ gie my DOP, my editor, my amiable baba agility, Mister Kelly Ebuegbe. Daddy, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, agbọn a ma wẹ. I na vbe do le emwa rhie ekpọnmwẹ gie avbe emwa ni vbe, emwa ni act vbe uwẹ, avbe cast and crew mwẹ ghẹ. I na le emwa do rhie ekpọnmwẹ nẹ Boss Iyẹn, Iziegbe Iyẹn. Yes, ne ẹvbo ya rẹn ye Babi Biemi, Daddy, uwẹ sẹ. I na vbe do le emwa rhie ekpọnmwẹ gie Daddy Austin Eyes, ovbi ẹvbo, Miss Osatuanmwẹ Love, Uvbi Uvbi Glamour. Kẹkẹ vbe iran ni kẹ ne ima sẹtin sunu yi, wa ya wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. I ya vbe le emwa rhie ekpọnmwẹ gie the manager of Benic Hotel, the MMA, Daddy, wa wẹ sẹ, una do well, make una take make my movie a success. I say I appreciate una well well. Thank you so much. Avbe erha ima keke vbe ẹvbo iye ima. Esi ne ima na ne uwa wa ghe fo na. Ibude nọ ne emọ, wa lahọ, wa mu emọ ne emọ miẹn na ghe, ọ khẹke ne ọ rhie ẹwaẹn ne avbe young generation na, avbe ivbiorre na ghi miẹn na, ọ khẹke ibude nọ ne iran, vbene iran gha tu lele lele igho, rhunmwuda ẹ vbene iran ruẹ, ẹ rriọ ye. Ne a do miẹn wẹ okiekie gha rre vbene iran te ruẹ, ẹ rriọ ghi ye. Rhunmwuda odẹ bun, odughu-ghan ọ rre ẹmwẹ igho. Emwi ne u ma ro, ọ i te do sunu vbe okiekie. Ne uwa lahọ, ne uwa bu emọ dee, ne iran ghẹ lele, ne iran ghẹ ru lele igho vbene iran miẹn. Rhunmwuda ọ wẹ according to Bible, ọ wẹ, "I will bless the work of your hands." Ne iran ru lele igho. Emwi ya fe, emwi rhọkpa ne iran rhirhi ya ru, ne iran wa stick to it. Ne iran mu aro yọ, ne iran ru ẹmwẹ na ru. I mean, Osa kpa ẹsẹ yi. Osanobua kpa ẹsẹ ye ya. Uwa get the patience. Vbene I bokha ẹre, have patience, focus, keep doing what you are doing. You will be successful one day. Evba ghẹ ru nọ, ẹ ghi ma vbe ọta o. A gha vbe evba ghẹ ru nẹ, okiekie gha re ta ghi gbe ima rẹn o. Evba ghẹ ru nọ, ẹ ghi ma vbe ọta o. A gha vbe evba ghẹ ru nẹ, okiekie gha re ta ghi gbe ima rẹn o. Igbava gbe ima rẹn ne ọ ma rrọọ, eva kirikiri, vbe ude mwẹ dan ne ọ gba khian. A gha gualọ odẹ fe o, a gha gualọ uma vbe agbọn na o. Ọ wa khẹke o, ne a lu ẹwaẹn ne Osa rhie ne ọmwa. Ẹrhulẹ fe, okiekie gha rre udo a gbe ima rẹn. Ẹfe te ma gha gualọ ẹvbo odẹ ne ma ẹ ghi ma o. Ii, ẹgha ọnọna